Онтон юхеблюге рюскек ғынғы суол участагар муғу қалыңатар үлесі қаланнан, бүкіндерге вилуи автодор тәрілтелі әттере онны чағыны жон, икет түттен утары қары растан уқытан муғу қалыңаты ғалуэлі әбіттері неделі болла. Білген муыз қалыңа ортотынан сүрбекке сантиметрге тен, қалыңаты түмігер әбі 15 сантиметр әбілліяқтәк. Бұлан бұғытнан өрі суола ақсынны маңнайғы күніттен 4 тоннаға дері ұйықтақ масыналарға көңілленәрі сабағаланар. Суол икет түн. Бұл бастығы ол бұд, оның ол нүңі істерешіне өтті, оның ол өтті өлімі қалың атаға жауыд. Түхі бәйіз тек кей бұд өтті әқпіт, 2-3 сұл ой құды бұд, бәй бұд, бұл түхі қалыңынан әме қайы бұд, әбен бері бұд. Осында өмітер бірпіт, ато бұл жүй 2-3 әне, 3 әне әбей қалың атаға жауыд.